kõik on vabast tahtest tulnud. Hakkad siin sõimama mõnda nagu peal uurimees, siis varsti ei ole seda meest. Avatud sport. Ilusti jäi kinni praegu helmees. Ei noh. Eks on seda asja nagu harjutanud ka ikkagi aastaid. No need head katteb. Praegu ilusti mängiti helm ikka nii kuradi kohvile. Ega helm ei jäta, ei jäta! Õige! Kohe karistus. Kes teil jätab selle teie vabaks? Tõmbärele! Pane veel! No! Seda on natuke palju olnud. Hästi! Hästi! Võitlus! Kõrk kättaks nagu kartma. Ei ka. Ongi käes. Hästi! Viimane mees! Viimane mees! See oli viimane mees. Teised mehed olid 3 meetrit tagapoole. See on nägile. See video tal paare allikule. Aga praegu ta tegelikult oli see, et praegu ta mängis palju mitte kätt. Ta ei loe. Loe pikalt. Miks ei loe siis? Kui sa kätt mööda mängid, siis kui sa palli ikka lööd ära käest. Eks pärast vaatame. Analüüsime viinapudeli juures. Hädikorda saadab, miks te ütlete? Hästi elar, no uuesti, noh! Ender ka kohta. Ilus! Hästi, kõik! Kõik on ilus!